Cingikong kudak ciung iuk. Ikang canggu kasturi. Lumang leh iya tulungakipun. Tuan. Sigra. Tinggalana de Triloka Sar. Swastiastu paripurna jaya satru rimusa. Ainggih titiang ngojah baos Ida Yana, ainggih Ibu, aksi, aksi sayuwakti, sembah titiang, mangdane titiang nenten keni cakra wibawa Ibu. Iya ta lumiring katon sira wus prapti. Nanak sunungku ratna mangadi. Antian pamulih, pamulih sembah maring Hyang Hyang Sinembah. Nah, cening, cening Hyang Ratna Mangali, suba katrima sembah I Déwané cening. Cening kadiang pun nginingaken ranak ingat. Ainggih Ibu, kénten Ida Yana. Napi sané mangkin wénten baosan Ibu ring titiang? Durusang cana, titiang sampun rauh tangkil. Nanak Ratna Mangali, yan mangkana yukti mabener saturan lawan ing ibun. Nah, cening, cening Ratna Mangali, saja cara patakon I Déwané cening. Menin atan ané lén sangkaning garjita maronten ikanang wredaya. Dung Déwa, Ratu duaning ledang, kayun ibun Palungguh Ratu sané mangkin. Apa nimitanian mangkana? Ainggih napi sané mawinan sapunika? Apaning rikalaning sing ulun ngetonaken luir sununku Ratna Mangali ketekening sira nanak bahula, luir semara ratih natanana singsal. Inggih sané mawinan ledang kayun Palungguh Ratu, duaning Ida Diah Ratna Mangali sampun sida alaki rabi. Masanding sareng Ida Empu Bahula sakadi Sang Hyang Semara lawan Sang Hyang Ratih, Ratu. Kéwala kana pamintan sira kibun telawan nginganika. Nah, jani ada pangidih ibu tekén I Déwa. Apan kita sampun alaki rabi kalawan sira Bahula. Duaning cening jani suba alaki rabi ajak belin I Déwa Empu Bahula. Antian gelarakana luwih katakanang pati prata satayeng laki wenang kinelar. Nah, jani ada piteket ibune tekén I Déwa, pang nyidang pesan I Déwa ngelaran pati prata satayeng laki. Susatya luwih kanang ambek lawan sira nanak Bahula. Nah, pang nyidang I Déwa masatya tekén belin I Déwané. Yan mangkana pamintan sira ibun tu kadiang apa inganika? Nah, yan kéto pangidih ibu tekén I Déwa, men-men kéngkén I Déwa. Singgih sira yang. Anadang. Sira ranak nadang. Ai, Ibu, yan kadi punika baos ibune, duh kapan titiang purun tulak, titiang wantah sairing. Waduh! Kéwala mangké maka cihnané kanang kadita. Mangda macihna, lédang Palungguh Ratu. Énak cihna wakil kanang baktin to. Alias, ada dali lawaning sira ibun to. Ai, ngiring sané mangkin ibun Palungguh Ratu jaga mayas, masasiram. Aledang, ngiring ranak ingan. Waliwara yan mangkana pepareng ingan ika. Ai, inggih titiang wantah sairing durusan-durusan. Enak pada adanan jujur maruta di kanang camat. Didi. Segera, segera, ta sira. Lumaking. Didi. Niki sampun rauh Palungguh Ratu niki. Étéh, étéh, pasucian mémé kénkén pariwara. Niki sampun siaga titiang Ratu. Pepareng ingan ika nanakku cihna wakil kanang baktin to lawan sira ibun to. Diga. Segera. Rimangkana sira walu nata anam tamakane. Lirani kanang lungguh. Wektianira peparaya. Asuci. Sigere. Pepareng. Ai, inggih titiang Ratu. Sarwa Sina. Dong Déwa, Ratu angob titiang Ratu. Yan dikan puniki Palungguh Ratu. Sampun. Tuak ring jurang. Bareng nanak. Suarani ngelocong di bing. Ayo mangda ingan iku. Ngapa cening ngedoh-ngedoh cening? Lah, pepareng-pepareng nantap aku ikan. Nah, bareng-bareng I Déwa ajak ibu cening. Manglak lengah. Angob-angob kayu aku tiang antenan Ratu. Aduh, awas akan dia. Wih, akene sahanane kanang. Wasujan sira ibun kekayuan. Niki Ratu, niki wenten rak. Basang-basang Ratu duresan. Keramas Palungguh Ratu antuk rah Ratu. Wonten iriki. Niki wenten limpa duresan-duresan. Asekar sira. Keni kanang pabuahan. Aku keramas keni kanang ngerah. Ketemunin. Durusang, durusang. Ya, sakadi. Niki basang-basang, durusang Ratu. Sini. Ragu-ragu kelentong tawangné. Kadén misi kal misi kelentong. Dados daging kelentong. Men. Kelentong ning idup, Bang. Dadi orang. Sing sirih. Mamitan lugra titiang, Ibu. Mapan sampun wus asucila. Duaning Ibu sampun wus mangkin masucian. Anak suwija. Anak mangke warah. Ai, napi wénten karya mangkin paican Ibu ring titiang, durusang sabehan titiang wecana Ibu, wénten idayan. Bujang du nanak ratna mangali. Antian mangkana mangke rengenan luir ujar sira ipun. Mapan tan kurungan sadina nyemangki, sira bibun tuge paraya haningalaken inganika. Nah, cening sing buungan, Ibu jani ningalin I Déwa cening. Apan panamaya ngelaraken ikanang panewa sraya umedek mukeleri sira pada kabetali. Duaning ibun Palungguh Ratu sané mangkin mrika. Tangkil ring Hyang Betari, Bujur. Ngasca rika. Kéwala kéngetaken nah. Antianan ikanang jagat dirah wenang, sinerah lawan inganika. Nah, jani Ibu nyerahang tekén I Déwa jagat dirah nyén cening. Ana maka pangaptén, maka cucuk kadikanang pustakan sira kibunta. Nah, jani Ibu ngelah pustaka. Natanan lian alunguh marwenten ikanang gedong suci ngarana. Nah, sing ada lén tongosné I Déwa, ditu di gedong suci. Tansah maranan ikanang pustaka lipea kala. Pustaka nitu madan pustaka lipea kala. Nisatmaka pati urip, pati kawenangan méméné. Enteg gumi dirah, enteg urip mémé, sangkaning pustaka né mula kapaica antuk Ida Hyang Betari kapin mémé. Kéwala ingetang, sing dadi ayuwa wéra. Dwi kelawaning somah jenengé Empu Bahula. Tuh, bangun. Tan dados uning. Rabin ten masih sing dadi éndang boya pantes. Mala lakar pang srah meni tekén. Énten baos ibun Palungguh Ratu, ten dados sida iraga uning. Dadua pustaka nito. Apa kalih? Satmaka né madan urip kalawan kematian, nyuciang kalawan lebur, nircala lingga kalawan ikanang niscaya lingga, isin nani kanang lipyakara. Niscaya lingga sareng nircaya lingga pustaka punika. Dadi besik. Dados siki. Melangan raksa. Satmaka déwa tunén mémé ngamong urip méméné, ngamong gumi tirahé. Pelih bani déwa ngraksa kanti ada nak lén nangaken. Satmaka mémé suba lakar ninggalang guminé. Satmaka dirahé lebur nemuang ané madan pada laya. Ayo, Ratu. Inggih, inggih. Kadi punika baos ibun Palungguh Ratu, sapunapi sané mangkin Palungguh Ratu ngemit pustakane punika? Sing sira yang. Ayo, kita sumanang. Ibu ten nyanang Ibu sumenia ring titiang, bang yang titiang ngemit pustaka maka kali. Wadian, suputera tinelar. Kadi rasa urip i cening lakar anggona tataken, lakar belin gumi dirah. Kéto. Antar mémé lakar ngalih déwa nanggung yasa. Ila jani lan pada bareng-bareng ngrastiti di pamrajan. Tutup pajalan méméné cening. Yén sampun ngiring-ngiring sané mangkin ngrastiti ring pamrajan, iring ibun Palungguh Ratu. Anak mangkin inggih. Yan mangkana sing gedé. Ayo. Wah, pamit, Tika.